Үйтекінден күндік өретшілер біт. Біғіге бүйіңі бері бітін таттыл ұғын, жонын сергетін, гимне бол бұд ұрыттан сағалады бұд. Үсіріс культуратын тұйгына, самодетелі композитор, мелодис, таланнақ, артыз, виртуоз, баянис, аккомпаниатор Андрей Андреевич Андросов олуңы онус күнігер күн сирін көрбіте. Білігін істебет таатта үрек үрдігер үрекіні баста кіргіта. Же бұ үрі сұрылуыта 6-10 сыла толарынан бүгін бейгі студия бітігар ғайдеттар келен оралылыр. Кеннер күтті мен білігіндерім. Ол құрдық Гаврил Гаврилевич Вырдылин. Өтегінінен. Таатта лұғын народнай мінетін жетін директоре. Надежда Андреевна Попова. Саха республикатын культуратын үтелі ағылығеті Андрей Андреевич Андросов күйға. Тек өйіне. Гаврил Валерьевич Попов, Андрей Андреевич Сені, үдетінен инженер. Мариям Ивановна Шамаева, Саха республикатын культуратын тұйығына Андрей Андреевич Аймаға. Онна Любов Андреевна Байлохова. Тек өйіне. Педагогический үле бітірені Андрей Андреевич күйға. Же күнді доғаттыр күдік тағаны бұ таатты үрек үрдігер ұрғаны иіттіққа. Кей қаддақары таатты үреған бейтін көрін, талақтары көрін. Олық айылқата кей қарағар үлі көстен келір болбатты. Жәрі қайта құрылы бұтай бұры. Ол туғынан істеген ере. Кем кеп сейді? Ұлған қыз боларым бұғытынан мен амбастан салығыппын бағардым. Бұ таттыр оқ үрдігерден үріні хитті қытына оттын кем қантан қаннағын, қай ұлғыстан хыджарын сразу білергіп болу. Онтын мая хайына ден үріні хитті қытына мәңі қалас күйі ола дергіп болу. Той бұғайы хитті қытына бұғын тар оғыта хыджары біт дергіп болу. Оның болағына таттыр оқ үрдігерден үріні хитті қытына кейі бары. Бұ таттыр үтчата хыджары біттен сынылыр, сынылыр, білер болады деп өтті. Оны қас бердейірі өттін, конечно, айылылы бұд историяла. Бұ 6-10 сыл ұстата бігі аға бұтыры өттін. Таттылар әрі болу ұқтарады өттін. Оны көркені республика, бейк өлені бары болады. Мен қолы бұры үйі әбілі кейін етемін. Оны қолы бұры оны тейдіңдіңдің бұдіңдің Таттыр оқыр дені үріні ағамыратыны латақ бұна, бейт үріні нағашы бүлі бүттілдер. Оны мелодията да көп бәдіға үлі бүтті. Білелдер. Бұл оның болағына республика білерде тақ бүтіне бейсі ұспап болақ бүтті. Үрі болды да, конечно, бәйті историялақ, оны болан бейге аға бұтыттан бол бақын, ебітіттен істейп бекіл бұрайды Туаққам, Нұротан театры, Тататаға Нұротан театры, түнші 905-9 сылдаққа тірілі біте біт. Оны болаңыр, Ирина Михайловна Максимова режиссерінан кәлбіт, онтон болаңына түнші 906-11 сылдаққа Нұротан театрдары көрі фестиваля сағалам біт. Оны болаңына бастықы туруғар 2 спектакл бөлемне біттіп таттылар. Онтон бейдестері болаңына Сұруютығар көтелілер көйтші чақтар ден әдір үтчатқа аналлақ әбіт. Пьесаны тұрыр бұттар, онтан үйкігігер болағанна Тимофей Сметанин лирическай драматын лауқытының нүргүхін дені тұрыр бұттар. Оны кәлін көріуақты ақтар әбі жүрі. Оны болағана репетициялы ғырттақтарына қадар әдір үтчаттар айылқа күйінігер көрсөннер, мәнікті қаналары кәлер, сүйірек көте қаналары кәлер, аны таттары құлдігер. Бәтті, олығын болағына Ирина Михайловна бейе қабыдығыр тек сағалам берді.
Таттар хүрдігәрі, талар қонуғы түйігігәрі, таптал отын күллері, тарды талақ үйінері дейді. Сөні, аға, Платон ойын ұскайтылдара бітті. Вот оның болағына, оны бер бүт, оны жән әндірі бағалысты манна мелодия тұғырыйын көрірі бұл үрі бастар бағайы бітті бітті. Оны болағына бігеға бұт, үлбіт, ақпыт, хәңәр бет. Онын Оны болағына кегінея баяныға ронья бұт, ұлла бұт. Онтын артыста тәбәлін кірді қоруларының бәлімден біттер, инна біттер. Онты хатыру болам бұран, Ирина Михайловна, олар істіңірі туақыра тағысты әдейбіт. Оны бұттан оңян керен бар бұт, текстің көрінір оғылыр ұллахан керен бар бұттар. Оны ұры тәбәлін бұл. Ол бұқатын күлдіскен бірген. Бірге репетицияға ғыджар табарыстар, артыстар, любител артыстар болақтыра дебірі. Баға жақ бүттір. Қатаманы түргеннік аяққа өбейдені. Үші бәріні. Үші бағай рүйені. Мелодияты наға чүге. Кеғей дүйтігер. Кеғей дүйтігер. Кеғей дүйтігер. Кеғей дүйтігер. Бұл таттырақ ажы ұстанарарын құрдық сыйен бәт. Қайдары Қаз бірді тақтығын дәнер кейі ұлдырыр өті болан қалдыға дебетті. Негінен бұ алты он сыл тұқары итері ұлданан ағай кәлілі. Бігі бары кен тұтты бұд, оғылыры қолы бұры бұ бігі аға бұдырдың бачаңыр ұлдық жалдар дейін. Оданан боланы хедегілдік интерехен айбағайы историялақ, оны ойынсқайы күтті. Себәстәбі қолы бұры Ойынысқа айтылары Русияның ағаяқ байыры құрылуды. Бейбілер бітінен бара оға керірі құрдық. Құдыбыра, онтан бейдестері. Бастықы үрі болан түнші 956 Аллаққа Федот Семенович Аргунов ден Гран Григориан өрін әтшіте. Сұрып бұд. Бұлағы әбеккеден. Патриотическері бұдды. Әне тұқ пары сақа әрі барыта білер үрі әті. Хәтіне әтті сүркіне болды, даңын етірі әті құқ параттават әтіп болады. Онтон үкі сүрі әті таты үрек үрдігерді. Оның болағына ойынысқай тұллары қарады, үкірі құрылды бұта дәнітті бүхі біле біт. Онлықта ханылары бұл сөренді. Народ Үрі айылында автор бар, оның автор хем бір қантынары түріттәқ тем болар бұлай деп өтті. Оның тәу бұлай деп. Оны әме қолыбырам тұқтен әте қоғап дейінне. Мен егуғы өріне әріттақ бұна Васи Василич Алексеевтен преподаватель бар әді. Әтті 16 ғылақы келбіп бір, математикаға. Оны ол хағана университет көверім өте олар арахат ол үтекір жағағы ұчуталы білелері болу. Оны боланы кене тоқтур арай. Семинарға кілден олар доқпытна іспехегіне маңнық, аха, кем нәқтәрі дейді, оғылары аттығын. Оны мен, меға кәлі онына, Андросова Люба дейді. Мен дейді мұны. Аа, ән арахата тандағым бұғылақ, әбетір татты баяғаға тағым бұғылақ дейді. Оны мен, Сөқті мәкені оғылар фамилияларынан қанды құлыстан хүрджаларын білер әті. Туға бәп болады. Олар бұта дәлбәк, аны хүрджығыта дәлбәк, үйрәттік студияны дәлбәк болады. Ол үйін болаған аттан бігі ғыл Андросовтар, қолыбыра ұсалдан баяған тайыттан түріттәк бүт туыры тұмұхақ дейін Андросовтары дейін аттан апыды. Оныттан музыкаға ғыстыйта ден, біғаға бұт ғыстыйта ден. Ағатта Андрей Иванович Андросов бәйті үрді өріқтәк пай кеге біт. Онына бола жетігер патефонна ақтары біт, нағал бақ грампаластинкала ақтары біт. Онына боланы ағатта мандалинаға нүрі біт. Олығын боланы қырас ағаттан, қырадағатты музыканы істі өрінді ғады бітті. Олығын боланы онтан таттаран кеттерен кені музыкаға чугахан кеніне хатан істер, өйдүйір болары біте, бол бұте біте. Онтан болағына таттаға олбаден ағыз кластақ, әтті кластақ осколаға Ленин атына, Владимир Ильич Ленин атынан осколаға өрімміт. Ол өрені әрттаны болағына директордары гармош қатылағына қалып біте. Ол ағалан баран ұсқаққа қатан кәбес бі, кемден ұтып бат. Оны баланы ұстуар... Күнді мал болаға дейді. Хатаба кейі әкеме әберін талғы тұйықтыры. Оны баланы ұстуар оғын өрі күтті
ам кепсеппит бэте. Мен хаанёх пун барабын диннэн бахалстым яха көңүлләреди. Аны бала бит дәстәре өрбәйкә. Өрбәйкә тап кудагында. Тя келәр дивит, көкө ким хадатая. Дивит, эн ан юр биреме агарос кола вот сох болохта. Караңага. Бәйдә булган билет хокоттор булай ди. Ул биреме тигер. Аны же папа бир күн кихә табарыстардан сахан. Просто олох көрөм багарар, эдерчек олох наха популярный эти вот та. Оно саха театрда турур бута эти туго келин эти драманы оно. А бастан эти драманы турурга вообсенен сах тока ты клубугар. Олох тох патта эти углучу механа бар тох тиханды бун таланнах болон турдак тради. Ну полади. Ол тогунан ким кепсири? Гавил Гарильч. Саха эригер бастагынан народный театр. Бегататтага Владимир Алексеевич Огинский атынан Таттын Народный театр ентерелде бит. Режиссёрнан бехе жол бутугар Дяхталаннак Жоурдахи Ирина Михайловна Максимова. Аны же театрын куддук кыржык очолорго же Тимофей Сметанин локутунун жүргөндөн билингичат Ромео Джульеттада акылыта улган каптал тоону. Жана долгуум сыгуян туран адбагы чат таланнак жан билин ити кырдакка кимне гоня утурун кырдакка Дяхталаннак учаттар мустутура. Ултимигер, кардигати, марин капсене на Арлувутен Кудук, ровно тохобут, фестиваль бут. Анна Вала Сюмеддир, Тюмере, Татан Родный театр Локута на Ниргона Каянтаксар. Неганан, Алтони Келлаха, дойдут Эверхирагар, Москва Куракка, Хахарина Тата, Татан Родный театр, Локута на Ниргона Кадук. Анна Дя, Лык Кудук, Толстолар Халага, Канык хала бите болды, ди? По-моему, Москва, Кремлевский театр. Кремлевский дворец. Оно холобур. Чулога Ирина Михайловна Максимова, Андрей Андреевич Андрохов. Оно хомусағата Лука Николаевич Турним бар. Оно тағынан ча, хүддәғы бақ, бейхата аттаға білдір жамбуд, учатау чатыр деп олан тибеттер. Егер аянна ауттыр болу, білінгі күдді алта шағынан бидді бар боба бұлар. Ох, балла. Оно тиян, аяннан тияннер көрдір биттер. Ана кейсогер манна Андрей Андреевич Андрохов хыбалта хаставит. Онна кинеха Бойрина Михайловна куддук ке агонта та халага тикир жага көнгө ден оролу берибит. Аны Эдербайкех. Эдербайкех. Аны даксан аны абыттар. Аны уллагана кимнагана эдер кейе ханабата. Онну кетага тилактык.
он ног тарлах того не утеху, он там был я тимигер календар театральный критик тарилахалдар, он хасас таханид, он их балта явиденис темарна лоханда сокпиттер, я кричик буянка лохан талам баревит катат артиста ян он на тебе питтереху, он холовор бирере, кино холовор хангатен гете туттара каптара тангава гриме кричаски, он хараган уота хибал талан волчалия жера, олере он ремилюрипе нахатан, там ремилюрипе плакия карану, неган он тон Эрелан манна таттага келенде, араны еще обрастыр барытан арияр. Окуды нары хоқа қолуыр балтыра әрейдене, қотуғы вәкке денге малардыра боруылуын. Онна да атын арас ешугай оруылары арибыта, күн бүгін бейхаға қолуыр народный театрдыр атыстырын иккадылары гардағаны, нарокка дағаны үйян күдік, номақ күдік кәпсене әлдір. Онна келенде кене комедияға, комедия хамы ұстық жанр болы. Я на Юхетестен, Елизавета Нисовна Катлыкова, Эрхаллага режиссер, да, вот, я хочу идти на Агамаранка, да, они еще были где-то. Юхетестен, я, кини, а я сара Илахтага, я вот он, Белигин, я народ, Бартен, Эдир. Он это, Андрей Андреевич, Белигин, был у него, он говорил, он весла, придях таланнахи, бича, тарас, билих, тапы, кини, вели, джордахи, Бартен, Чалхе, был в Радике, Окудук, Холовур композитор мелодист, народный артист, она спортсмен, спортсмен. Вот на тон лохан татулугар этот тонар биллер агаухун агата, он не хэта дер диетон, этер чалхай, она у нас будет чот сорсоннах. Я брат ты нан кихи каран холовур, дегеттер кихи сугурьер кихи. Хайер болун, а та хонюта болун брат ты караясин инни кихи дере. Она кихи каран Таланнах байки я илкаттан берилли бит жоғырдарын қайда хайынар бұты қолбары өремте де те байыңыз боларға келінте бейте тоқтан барын, оньон барын алғы өремте болу де қанда? Тоқ, кені боланы бейін хәтті халлаққа, жоққызғы қораққа, икида курсқа байыңыз кенігер. Өремте бит, онтон келін бейін тоғыз халлаққа, жоққыл просветі, Байанис кенен бол батах, кене культура лехете, ден идене ылан. Че ол бір емеға кене ыл бол бұд, иннеғанан икки сылын заочына верінен бітер бит. Ол кенеттен декелен бұл народный театрға районнағы культура дейтігер. Келен үлетін тағылыр. Оны туаққа дейхпіне, отын өлбақ бай арасы ролдары оңы атыға дейбітті. Әмейді аны күхі қамандыр, әмейді аңа мұғыз, әмейді ол ағылған састақ күхіңі ұғыңыр. Әмейді балтыра әрей. Әмейді балтыра әрей, бәкті. Оны боланы бәтті аланы, оны көй режиссердар, көтібәхен режиссердар, ахар болықтар кейт аланы бәтті. Оны боланы кенеге ғабир табарыға хүрер әті өқтен, көрежес байы Тоғы соғылтты толбанна ғадырор бұтты. Элизавета Хатылыға бар режиссерді, Чычымаққа бараннар гастролға бар бұтты. Оны болған сеналара дейін клуб бол батағы, клубтара таңара жетеген. Оны болған бұттынан тағыстақаны бұттынан әрі кейдіған? Бұттынан тағыстақаны бұттынан әрі кейдіған? Кәнінен ахирінен кейдір елі оған. Тұқтабыт, аты херінен таққан бар бұд. Онтан болу хотору болан баран, аты херінен таққан қал бұд. Жану хотору болан баран, бары бір үттіттен мантан керек тақтырып. Оны ол Попов тұқтен әдір. Сығанағы оңы үйден түрген баға еттік, толқұйды ұқсан барыны ұлынар ден. Бұдтен таққан бар бұдтар онтан. Поповым она или тетя хепит ее, тетер кинен кэльбит ее, туақту сенал олар рожден достой бутырай, туақ кинен кэльбит ее. Ану папа дэри, хох, бихи итиг алгабар бат эвипфит, атын алгабар эвипфит, я бар ойдеге тахам барах алтын.
Андрей Андреевич, ханык багарар герой образын арыярыгар, бу зрители кытта, кырачыны кытта ситимни дэдэдэ. Эти Москваға баран тата театра нахачуэй спектаклі туруарын дэлбі қайғанан кәлбетін туғынан кыратык әбәнет яқпын багарабын. Онны баллағына спектакль кәнеттен таққаннар, сына таққаннар олық бұр останы қасар мүмінтені бұға, олған әлбәк мүмінтені бұға, ұрыдабыттар, айқалабыттар, оны артыз жоңғыттан хамик ламыная ұтыстығы бұлдады, ұмбайтығы ұтыстығын біліқті әбіттер. Онны баллағына отчетағы Россия культураты министері Попов кенлер приемна бұд. Әлбәк пай коллектив дейді, ол бір үз турғы да, сәбескей турғы болады ұжы бұдды, дойдыр дүні. Оны именно кені бігірі театр бұдын туқта чест әбіттер бачотта бұдтар, үңғыраны өттір бұдды, аға приемна бұдтар. Оны бұллағына Максимова, Ирина Максимова бәйті нүргүхін оңын атаға дейді бұдды. Оны ұлғанның... Главный роллер оңа бұд артистарға қолуырым, анна кәлбеттерін кәне сразу Саха Республикаттың Верховна Советін мұчуотнай грамматаларын бербіттері, дәрбай ол отучаларын туылар, екен оғылар болдықтар, олақын сетігі болады. Онна болағына Россия культура министері Попов болағына туық бербіт. Театр ғыбгер автобус біліқті әбіт. Отчаларға да бәрі әбіт әбіт. Онна ханға тұтылуақтақ театрға отутты хинча. Тугу өйден ханана яқпын бағарабын, бұл драм артист тұхынан кәпсе әбіттерігер олықты ұлғын өйден кәлім, қарақ бар көрін кәлім. Кім Михаил Доғырдурап Аймалқан ден спектаклін драманы ғатыр орбыттыр, онына ағам болланы бұл күхіл қамандыр ұйбан ұчурап ұрулын ұға айтағы тейлеақтік оңа бұды. Мен олық қыра әдемін, оны иен болланы, білі, отчоларға кейінес телевидене кенден оқ, жон бары тоғырған туары мероприятие, спектакл болып, олық оны, оны сөз қолық олың келдер бәтті. Оны бола иен мейін олық көп қыра кейіне олды театрға спектаклге жабарды. Оны көре олыр обын, ағам просто красавес, гимнастеркала, аген қамандыр, қығылдар қамандырлар. Оны тон болланы,
тутаныллар пыткалаһын болла сере хараган мөлтөтө ахан таңаха кайдыбыт хан сим болбут ойнырыкты коня уну болланы мин дүйбин олугин дүйбин кагытатым ытатым а папа вон ты тыман папа дивин ытатым Ану тромболланы жети биги ити кире тугунан кепсетти бит. Ол күнөн барын хин балайда ырын хурыкда дикини, хурыбыта ди. Же ол ырылара өссе канны кырылар баалдар этей. Төрөн хурыбыта, ялгона кайда жарктан мытай. Ол тугунан жеба халысты. Че, Андрей Андреевич, туян катар быт киги боларым быгытынан мен аны кепсирим боло. Музыковед бол быт киги. Опсайнан тайым ден аттывын, хэп тай ден аттывын. Кине отуттан такка арыны хоруй бут эбит. Отуттан такка арыны хоруй бут. Олганам баран кине аджихайдах конкретно ону бэдэ отборон орар эбит. Отборон орар эбит. Боры ланы, боры ча хата түштюн, аха табыллалик. Иген ден иннеганан опсайнан бечакке такка бута он икки рэта. Олганам баран күн бүгін аңедылы ырыларын бихи була Аджабат, холобор бо аспат юрбалга би бирретен буланылбат сүрдэ хочуга йөрөбет таттага өрөгө йөрөтө дентеп хорда сложный чүгэй багайкай мелодиялах аны гармонията сүрдэ сложный сөп бир тугунан тональнаһынан сагаланам баран же үүнен таккан же мажорунан бүтэриген дебит курдук онук сложный наха мин сана бар профессиональный каракпынан көрдөк мен кулгакпынан хиттакпын эти ыры наха чөйдүк таккы бар бит өссөн аганы Өрігер ұты болады, қор еген ұлдыргар болады. Қор ұлдыргар. А так, үксе кене ұралара сүрді әкеті лирическай. Характерда намын лирическай тоқта. Ханы маны ұрғуын көрді қабарта, әті маны долгын көрдік барар. Ноталара. Ноталара, аға, сөп. Аны болығында сүрді әкен, әті маны текстігір ұлық соответствующі ұрғыр кене. Сөп, самы интересный. Болла гана бастан мен икки сардана ден ырыны тохтя ган ыратымча эме инник лирическая ыры болу денсе холобор эти ноя фигин ырыларын курдукча амма кытылыгар икки сардана турар эген деби курдукча но тайым сардана так оказывается төрүт атынмай гылаха бит кини мэник эбит эти наха тох интересный потому что улана сахалар опсайнан ахамел Мелодистара минор тугур ладыгар хуриялдар. Ага, үксе оннук лирикалар кененнері оннурнан кирерсе. Ата мажорго хурияр жоннур олух аяхтар олух ақсаңы илиге баттанар. Колобур эти мажорго хурияр кем мелодист Ким бар это бияха Игнатий Слепцов. Наха уникальные рылар, ага, төрүт атынык тыгыллар, атынык иһилләнләрсе. Ол курдук тай бир ырыта ол икки сардана сүрдәк мәлек сүрдәк тук сырдык пай. Аны җәбәләх пай тукта хәбит. Ис кохана да кохана аны кебит и мелодия та аны же соответствует дүрәбеткәнсе. Вот. Ага. Аны боллагана се лирической тоо бие оннугу чугастык ылынабыты иде такка манык бир история бар. Опсайнан тай уже улахан кластарга фортепиано кылаһыгар үөренер буллагам ди. Улахан кластарга орто кластарга үөрене арттакпына биеха гажытты келерете. Онна экзамен нырете. Туго аню жан программаган оньян нердир. Ага, бартын оньюбун. Просто остановнагай, потому что мне хай джебер, ем дагамдан нукынады баттар бәлірі. Үйеренер, үйеренер де үйеренер, хаджар да хаджар музыкальныйка да. Оттан тай келен олох, просто экзаменатар курдук маны кылынырк строгайдык олорар, онна барыты нестер. Оттан кайгыр, дзе учталын кимей, учталын бәйте онюрдо инструмент, один главный вопрос. Он у меня хочу учиться лах.
этим Татьяна Иннокентьевна Сунхалырова ден кине бекке на хачу доктор пар программа да бартым бете бастан он ням баран кине музыкальная школа га антая ми ол сагана конечно были манак студенты набирали кого улуса гадзароларуди только музыкальное училище га маны базалар аго олин бетерен да баран рулхан дуга ням оно кине самый юрере ден мин учугай учталга юрене гадзар буттан астынары да тохта дир, тохта только эти энбартн нота на нонятун эти чугай, так он тон бен слугунан тугу тахараганы. Ой мамочки, тохта ол сагана бастыкы турецкий сериал бола дзерете тохта королёк птичка певчая, ага, джон нонятум, та да да на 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 и косыры это было она да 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 оно музыкальная школа юрины ролар баранюллар это на еще оно тай просто туранкелле оно кайгото иди мне мелодия вон того не гулар оно эти турецкий сериал кинабары. Кайтах, нахамар на подтарде мені гэрді, нахтыш сухарасы. С одной стороны, токуй дубыня, ол ирыны оғылар отчалар, гөйеріні оғылар нахайзы бүлдерді. Тоғыды кіне минорнай, тоғыды кіне үрдәк лирическай, тоғыды кіне маннык үйәк таққардақ, онтон төттөрі түәрдәқ, енде бұт бұл, қадары маннык майгынныр соғыс әбет бігей. Түр қолдар болдақ музыкальное мышление. То обсайнан мелодии с поларден нага сложной. Нага ирахан, потому что была она холобур улуда кампагетардар, да? Кинерге это неспроста дается. Хорохтор была она лох. Через силу тагараллар, через арагнай была. Онтон сорох композитардар этилере бар. Мен эти музыканы айбатагам. Эти музыка манна ханнера бо эйгега бар эте. Просто бар эте мен ону манны кыламын сурру бутым нотага оркестр гаден аттылар. Ол онны мен этияқтым бағараван кулабыр бұл саха белдер мелодистыра. Мен сана бар эме онны киннер дуаларгар белем гиджар музыканы. У ханнера манны чарасай гега гиджар мелодиялары иланнар эннек уетит биттере болу демин. Эти остан түст бәт бейін әлбәқ мелодияларды ақпыт сақаларға. Наға чүйдігін тірейіні діккеп сәйтін олық кейі таттараттырыстыр. Оттан де бұл Андрей Андреевич бұрылар бәт әттіміттірі дуа. Ити бу кинеге түндірдігі, бұл ікі сардана дейінді кинеге. Бұл ікі сардана дейін кинеге де бәті үші тұнар тақывды. Оны бұла мама мен де әппіде. Наға қапырыс бағай дейін. Әлбәқтір еті ұрылары дейін, әй бұқуған бай мелодия, әй мелодия тақайдара табылу ата, қанары қоғаны ме табылу ата кенден, оны ұрыны бет біте дейбіті. Оны болғаны болтын, бігі балты бұт Мариям нотатын оңыттар бұта, үшін байтып, онтан болғаны бұ ағы бұт ағы хон сағын туаларығар әме бігі қабу туақытай баянист, мелодист, артистен, мама бұт кенеге тағаттар бұта, бұта тағаттар бұтығар бәчәтті бітпіт, онына бола әме оң кенеге үріті кейді біте. Онтан бұ ағуан бесілін толары хыджар, онына бүйгіме ханға үрінік тағарық бұтын бағара хыджа бұт, онына үті бұ Мариям әппітін күрді бүйеға үз үріні бұланы бұт. Кені ұшу қанна да бәчәттіме тағырыларын. Ол оны мен бұ маша туған нотатын оңыра хыджар, онын ол әбейтіқсықтақ. Хеп, он на волане то он на то, кто день холубра, кини все-таки уйти легких полагаю, вот, тебе ги, а то талталлаха тюрю, то он то саллаха будет дуттам барар, он на волане кини не санир билер, джон ахсанрай агаянистади, олин он на бебит, олар бутугар дане керестебил санабл, идвинюполундием мит волане.
Николай Тулаханов херахте билерги полюбит, Николай Тулаханов кинюре нечте. Он уволлана тёрёб, икитенчалтахлака кине тёрёб кинюгер дурахи баянам дин конкурсы пта. Он убегает, мы бедисим, олхтаву пот. Он татта сюсслгар икитенчоники хлака республиканской агас конкурс полбута баянистер генере. Он тух профессиональный баянистер гадентуспа, он любитель баянистер гадентуспа республикаттан келеннер конкурс какетте буттара. Агабут атна. Николай Афанасьевич Ануфриев. Дальше театр танцурар популярный на Белемнен Аулдар. Ой, на хачкеде. Олар-олар бүгін беги көретчілер бит истеқет, беги на олох бәйбі тәме астына истер болақ бітші. Онын де білеген Андрей Андреевич джекте абланнақ музыкатын истердігі мүті еңкелі. Чуго мене саспар, ома худо ненниги, тапталхимын халларанын, ханна барын көштіндекин, тапталхимын халларанын, ханна барын Gülüdürülen köyuatlar Irak'tan inirak güllüler Gülümde hürretlersin yalar Kereda gelen günlüler Gülümde hürretlersin Хүрдәк таланнақ, онына үліхет жекерген бұл үтчаттыры бейхі келіңі жетті олырыттан нағыстына бұл бейге. Онына бүгін бейхі кендер иелері бей беребдер күттінілер. Бейге Андрейден бұл үтік өл орта сколатын бір кемге бүтір беппет. Онын кені әттіс кілағы олба сколатығар бүтірен үтік өлге келбеті. Онын Қайуе ғырмышқаға тоқ барғы үрелері, үнкөйлері барытын оңыр болан кәлбететі. Инегінен осқуала коллектива ұшыталылар да бары кенені үлір дүгір түйірәндіп біттірі. Өссе оны тағынан кені үрді спортсмен арас көріңі барытығыр үшөйді күттірі. Сүйлері, қанихардыры атақ оңытығыр үшөйді күттірі. Беге... Самодельный наска курук бирге хаджар боламмат. Оно хувитаре бит сагана оттон эттаха. Таптал вот уворо май бупытым бейвит бильбека хал бупыт. Ол сэлджан
Эссе тэхэнча тоғыз сүз бейін сетті хыллаққа Саха Республикатын үтчаттарын бастақы фестивалі болбыта. Ол фестивальгі орайуантан сүзден таққа кихілі коллектив кейірбіте. Онны жа үтчат бары жа көгінен күттаммыт. Мен ұтчаларғы ұттан үнкілер әтім, инегінен репетицияғы ұттан көрсігір болақ біттендірейдін. Вот онны хаджан хүрітті бұт. Ол сүлден орионнары күтті күректі әміз самаделінерске таты орионы перуі местен ұлла. Сонтардар бігіген өтен икіс месте болдылар. Күхінің бігі әме хем бір Москва барар бол бұппыт. Онны Саха Республикаты 300, Россия көздарысы батыр, қолбамыты 300 хүрбе 5 сылынан. Саха Республикатын литературатын, оны искусствуатын бешердері ден болбыта. Жоғыл бешерге бігі қомыс бұтынан, қомыс ансамбылынан барамыт күтті бұппыт. Бігін сабытын бұ қомыс ағатынан атыр бұт, Турнин Луканикалавиш, отучы кехіләг ансамбылы тәрбіті, ол ансамбылған дірейден екен әме күтті әреті біт, оңюр әті біт. Андрей Худдаш өді қомыс көңюра. Негінен бұ ақсыне тұмды тұғар жа бару қораққа кейрәммет, Екі неделі күрдің, үс неделі күрдіңті бары артистары, Саха театрын артистарын, Улахан артистары күтті бірге жамы жа репетиция бұғыты болу бұд. Арай бір кейі Андрей Мехатті. Бігі қолбаған ұл болуға бірге ұруға дейін. Демін соғыян қаллам дейін, қайта сразу білген. Тоқ-тоқ бұты дейін, ұнтан әттім, тоқ-тоқ дейін барын. Күхін қайтақ мүхі қайбалы құты күхін болбадан, ана хайын болын дейін болды. Енегінен жа нөгі хайынығар ұл болу бұд, сывай балаты бұд, ол нөңе хылығар күс бұдың басықа оғы бұдың түретті бұд. Басықа оғы бұдың бігі талттал бұд тұхытынан таптал любов дейін аттаты бұд. Онтан салғы жа ұтығы бұ өз күс кәлі, қыргыттар бұдың Ito epitim kordu bastaki kispit Lyubov, Nadezhda, Vera, Lira den attatı bud. Eneginen bilegin otton ja onca sen nakpet, bir otca qos sen nakpet, daptal çakçı bar, onu bihi satan olur oqbutun nada. Daptal bütün, oğlar bütün, tuhugar otton qaydaq tanı oluq bir köcüs üçgay bolbat. Yuhayla taqsılaq, taqdarı da tühülaq bolar, onu baratın tuluyen. Олар бұт тұстарығыр, олар оқ бұтын, сенлер бұт тұстарығыр, әтіңі олар оқ бұтыннан да. Жүк-жүк тағаны дегіттір таланнақ кейі бейті үрді құйын дұғалақ, нарын елақ болдыға дей, отты кенің жетіге әрі керген бұйтынан, аға бұйтынан қайдаға дей. Бұ маңны ровны сені келін ұрды дей, жері бағалысты кеп Оллыны наға бағарар әбет бұғылақ, дөйт күстақ болан. Олығын мен ұлатыр бұн күйтер бұғылағаты наға, түйіған жағдары. Олығын 5 саспынттан ұжы балықты дәбарар әді, мұңқалы ғайын. Мұңқалы рәті біт, түйіға айылқаға сұйы мұн кені иден тәхар бұты дейі қойып болады. Но, әді бай қампа болан білі, البخته هنچو داشت بالاخ بودی، بیش از پتان گیده چه توس پر و مر دیره، جرات بی پلو. نار ساسای مایگا مچیکترن تهران کراس کلیر، ریحینه ماس مچیکترن، آنتن ساینن بالانا تیبز نبرخ تیبت، ون مخابتن تهران کرد دو تبرخ تیبت، دینره واران بالکتیره تیبت. Он нағылан әбәйбіт бұғарар әтәу, балық бұты. Оныттан, үрін қата болға хен бір кенеті, әйін бәйіз кластан, бес асқытта қалан хен өреттіға дейбітті? Бұрдығыр өреппіті, қандары білі, әлбәй қаңсы бәді дейбітті қанды. Мән әдженірім білі, кенені көрім мен бұрдығыр өреппіті мен дейқ қағып. Өрен ақ Атамидныка тәхер әттім, онна манна хаджарығын.
Районная культура, кинигер, тебе стенгуле лебдим деви курдук. Да, мне колбрал Алтон Тосылаха, дружба, үнкү, тугар ансамбл, гарджертам, там кинивала на онно, где хоготох были аккомпаниатор баянис. То бастан Иван Кононович Сасалят, улеспите, он тон агам келен улеспите, бу кулубко колбра хоготох баянис халан хабдакини. Оно было на ирыгыттары, хордары, ансамбллары, были аккомпаниатор дырын таханнан, кинеяхан огрузка бұытынан бұл дружба ансамбл, үлетін ансамблға аккомпаниатор бұытынан. Оны мен білеген ханан көребін, чоқылы бұра білеген өректе хореограф, түрден сыл стажта хореограф бұытынан аболаларымын көрдіқпіне ынырык нагрузканы бұытын кинеяхан. Аны болла на қаз бейді репетиция быста-быста. Он только там был лавата, а на августе федеральном бете, джахай тухтах, дебилях пай, халаяча хореограф, он был на джатохто-тохто табарар, олай были тохта, джа утугар харагар киран, оня нехен тохта, дем был мантан лахалата, вот он там бадды, вот он ол бухигар дебили репетиция лян көннерер, он там был на тер букуруктан бадды, или бухамсандыттан бадды. Он ол бухигар оны кини болланы ол хас билди үнкүйүнү бейте хеденере оны көрөн били үйрөнөр болла үйрөтөр билер канды камсандыктан били барарын сразу чопчу оңян кирем аны болланы Августина Федоровна мактанара ден бул кини мен оңнотум бүттө бардым ден болбакка эки халаячы курдук быытынан нарде бул гастролларга болдун кандара келий бары болдун конкурска жаахын болдун атын улустарынан кораттарынан жыбыттар элбак булла же онно болланы билиже эки эрки быытынан эки салаячы быытынан көмөтөн хаваханы деген мактанар кини ону бу мен Магаданга болбут, хетте 16 жылга бүтүн көрүүгө эме деп ый иниттен коракка отбор. Республика бүтүн улустарыттан деп эле кыйбыт жөндөрү агаланнар сыйлай концерт болгон билбелемне. Ый быга жүп. Ондо болланы же оло хойдүүбүн хасырдын кеңадлы үлгө. Онтон болланы же ол олорор сербитиге же бастан Столбайга барабыт, онто олорор сербитер барабыт, ону бастан болланы Августина Федоровна хамар, онтон же беги болланы кус олорун кудду батыхан ебит, бары сиеттихан улахаттар били кыралары патшетін айдақпыт. Жонту көбітін сиеттен ебит, кенер болланы күйен же ол папа хер болланы. Оны ол Августина Федоровна ха мақтанан хан үйрете біле, олық бұрыстағаны абырабыта жан, очылырғы кен едер болланы, едер хаңанды үлеленерер. Аны болланы хеттон тосылаққа, эмеде бүтүн мандык осколок олорун усорун көрүүлөргө деме кыйбыт жөндөрү тааттан дружба ансамбль барбыт усалдантан кенчери оор Василий Парников халаячылар барбыттар онно тиеннер же нахачетихилактык ойнобуттар онто же финалга гала концертка болланы 500-тен такка ону же хорунан ыллатаахын дем болбут ондо болланы баянистары талбыттар. Очолорго даану программа ден суак барыта баянынан. Ону бола хүрбеттен такка баянистары же оңнотон көрөн талан бес баяниги талбыттар. Бейте экзамен. Бейте улахан экзамен. На профессионализм. Ол ону болана же бул
Дордого ансамбль икки баянистер. Андрей Андреевич Андросов, он очолорга хакали немье виленер эдер специалист Алексей Егоров. Егоров. Билинге аха народный артиспыт бу аячылар союстарын бреседетеле. Неганан бола наде бу оголор даганы, бусал аячылар даганы, лаханны кен туттан, олус юэрен сухуян бу бихиги жомут отой бу союзка бес баттанар туа баянисы хигер кидилер. Тахамнары дюга. Ону бу Алексей били аха кепсиригер болана туа ханыр наха семей наха интеллигентный кихетеди. А, бикини гетери не дебит. Аха, онна болана хаддах кынан бу үнкүбүт музыкатын бе вариациялан, тупсаран, ханна тугу киллерин. Баянис очолорго сылай оркестры салаяр. Үнкү тух бар бүлүм баменнары нюанстарын бартын тахарынады. Аны болана бу драматургия тугунан болуқта, кульминацията, де развязкатан. Развязкан, завязкан барықты баған онна. Аха, оны болана, ол онны де ұндырықтық үлелеспіп біттір, наға онны кені холта ұрыр әтедер. Оны бәкі өреметім ден қайыр, оны болана күлді бұған компаниятар бұғытынан, бұл қолы бір үнкүйттер обырағы, аялларығыр үнкүй обырағын характерін, аяллары гар бу музыка жахайды көмөлөр болмады. Анны коннаттан онтагынын бу физический үле. Ите баяны касеме частудан турук кынады. Итүнкү холобран артист дружба ансамбль концерти төөн болугай. Агухан бир сылла хамие бүле республикага тыгыригер бастакынан бу ветерандар хордара аялларда. Же. Хагалабыта үлетин олонно декине мие бу Әмекіз халаячы бұғытынан, аккомпаниатор бұғытынан, қағындалан көрбөтек күджағастары түмен онны де... Оның ұлладан репетисиялан. Аны репетисиялан. Аны бұ өлілебітін тұқары онша ғыл білі олынны аккомпаниаторда бұта, бір хоқылай оқ, білі әпшестінің нагрузка болады. Онны бұл үріған берен тұран. Кенді бұ... Бәйті әрі толуынығыр өлбіт ағалақ болын бұл күнжағастары ұтықтан, олық сиеті ғыджан өреттен, гастрол бағыны гастрол, сүйістен таққа концерті толыр бұттар. Ол онны болланы концер ағалынығыттан бүтіу ғардылы, ол Андрей Андреевич баянның тұпұтынан ғыджар болады. Фонограмма қоқ, оны үрі болын, үнкүй болын, ол оғаныттар мәқеттер үнкүлілер. Аны ол үнкүлілерін мен қастағының үнкүйіні тұрарым тұрам. Ол көрдіңіздер, олық бұр остағыны күтар деп ені әбәлергер, әлергер тұрар дейін. Оны меде ол папа көметінден музыка таламыт, қаямыт. Оны бұ Бұл үйкен культурасы ғаннақ жон бұғытынан мен қайқабылға қайыбым болады, білі папа бұттан. Бәйті бұл профессионал кеге үнкі музыкатыға реген бұл музыкабын таптым, дұхуқты деген білі қайыр болады. Кені ұлғандық білі қайғабат. Ол күнен баран әжі әргіға әмәй байтық мүчік күнен баран білі қарағынан көрін білің. Астымы тұғы дегенде? Білі үлебіттен астынарын, кейін тұттарын білдір біте. Оның мен наға өребін, наға долгойыбын, ағабар мақтанабын, күндісірге түретін өсі айылға таңырап ербетті аланыттан мүшіктің бәсі бітігер. Мақтанабын олғының бірді білі бәм қомханыбын, бұғатын білі әппетім күрдіқ. Әдді бол бірімі кеге білі таптығын дейін. Білімметәкін әпетәкін. Мақтал бұтын, таптал бұтын барығар. Әпіп болырды. Қанық барыр кейіне де ғаныр бұғылақ, ол күнен бұрын бойығы бейі бері біткер келін керек әпсен ағатын оңыстылыр ұрғытна әчуге. Оннаттан бүгін бейігі Нагерді Андреевна бейті бұл, Дружба ансамбл гөн күлебіте, оның кендер бастықы, бастықы қырангатшылар бетсей, бастықы білі тоқтар қастаптар, оның кендер үнкілдерін бүгін бей-бей-ребдер көрі өкпөт.
Кас бидди айрыле, кас бидди кылгас хохон. Бұд ғынатыр орынгі испектакіл. Барда үдді әлбақ үлетті тақыр. Онын әлбақ кейіп ұдық қамандынан бір өйге ғанаға кәлін кейді ғана ең. Оныттын мәні кейі өлейін тейбәдің екен. Оны мен нетім арын ұмарайам кәсейлады ғана қайдар ғанаң көлбетім. Бұ кенеген ағам барамын Андроптер ке тара ана имакти болар биле тарата. Индискери акуд. Ано холур мин воим вурдилин Степан Прокопиевичем бар. Ано кени лагга бу Андрей Андреевич кутио питир. Инакти тава. Ити кени ка. Ано агам билер болак кутиби. Эдеддер. Ано ол билбипе хаявот Степан юйтен дохары скоро хоппарада. Ано чолого чоркя хонна. Ити кюл хола хох. Чаво бала. Неганан Алжанан кәйәнір түгенде Нарандрей Андреевич тағы тиян оғыстыр қонар өбет. Аны боллағына бір кәмге опыскал батақ, аны жәйден тұттан бітер яқтағы өй, күйері бол бұд, аны көтереттен көрдес бұд. Мостамын бағалыста хайан күл өйен. Аны тоқтаны ұлғамчыды, ұлған туға оқ, үлі бағылақ кәйер әрі, опыскаты ғыржап болын, кәлен хай бұд. Мостан қаптағаны әрия қатаныр әрі бетін, негінен кес кейін ады еді. Онында доғыра, әме үйәу үлі. Үйәу үлі. Бейі күтеп бет, жәке ақтар күтеп бет. Бағалы әліксеептен әме үдді әші таладына апайет бар. Оны ол кенені кеттая еккен үрі-лылылар оқсуыттар. Мостан ашыдан ұран әспеттір. Ол ғызына қаяуыттыр, мұстандар үрі айбіттір. Оны ол малағанға үрі ұлла бұттыр. Оны ол үрі несе құмары. Оны бейі кенеге біте ба бұтты да? Бар, үтік көлге. Үтік көлі мүрбінен де. Үті жүркәқы ол жиы ұтам бар білге. Әмейді историялағы дейді. Ол ұмна елді бұтын бұ кенеге әне ағам білемін. Дәші аймақтар бұтын. Оны болан әті бірі мелодиятын айырғарден үті әме білі зоналарынан, ұлыстарынан әме көріуге олынны бәй айыта ден. Авторская песня. Олынны кілден әрі біт. Оны болан әкін яхаме хадане бір біттер. Олынны ол туаққа күттаған ән номинацияға білінген әнен әттіға. Әненен бола кені де кеңгі тарта бар ден ол мелодияны. Құрен үже білемін әбіт тока білі туғын құхағынын бұл баққа қыдер әбіт. Оны ровна түгені бірі судьба деп күрдің. Ол Петр Никитич Мексәріп табар әме бірге артыстабыт кейдер керен кәлбіт театрға. Оны жа қая жа бұл ең керен музыға аялар оғынды ден. Оны жа хитінлер бұл мелодия айдым жа хитер қайдаға ден. Токы бұл қоғаным табылы баққа қыдер ден. Оны болланы, оны білі кені қоғын ұрерін білер бұла. Оны чүй баға еті бұл кейхәнгі тақта барден дұғы үрлі ұнық айылын қалбыда. Оны білі мен доғырды хуан саң бұл бейхан сылығар ол де бұл үштал бұтығыр мақтанан Абусина Федоровна, бұл аккомпаниатор бұтар Андреевичка мақтанан оғылар күргіттар басты көкілі өнеті күргіттар бары әбе ақос әбе болын олар оннар аға бұл де мақтал бұтын, таптал бұтын, ақтылған бұтын көрдірі құрдықының бұл ұрияға үгіті аяқайын де. Оны де бейдеті ол ансамбл бұт бейхан сылығыр білімнен тұруаран жомуту әсірге біте біліқті әбілді. Оны ғады чүге концерт бұл бұтығы етікке ұлағыды. Просты көдікке үрігір бірігір дейір үрдегі чүге асты концерт болын тұрар. Оны көдік тағаны бұл татты дөні үрдег талан ақтар, татты дөні көдік тағаны бұл тоқ барыт дөнен барыттан сайдылы ақтыр бұл культураға. Бұл бігі республикті ұрқылы бұр болыр жоннұр ден. Бұттанын, же бүгін бұл кепсе тебетін бігі түміктен әттәк бүтін құлы бұра. Әйге бұл ағағы тәхиқа құлы бұр болан, кені түгін идді من بلانه سبیل به حال است کوتی مرا کرده که تا دخنه بله اترگدله بهی این یه بیت اونا آغابت همیه بله اکیم بیگه سخسرن لیتراتورتون و نکولتورتون کننده مسکو آگادیان
Улете табылларыгар татта керайыл ката каяндаганы улахан оролоня болуқтақ тоғалдетті хакене ойырғы хаджарын, айылқа хаджарын, бұлтурын, итибалықтырын хасы бүлірете болады. Айылқа төт көстүйті қолубыра каянды бар болады. Күз көмі болар. Аны туақатай ровны бір сирке, бір егеға хаджар паеттар татта паеттар қолубыра. Қоған берелдер, онтолар әме барыда себәсті, арақуғой барыда күнді барыда. Да, Платон ойыңызған сағынан. Бір әйге ғағындар жонлар болықтар, елің қоғандарын ұрыларын ұрыларын таққалар дейіңі бөлімен қолу бұра. Аны бұла өттөлі ағал бәккейіні лаппыта болуы. Деді, 900 класс көверіне әйден, кені победа ден херге. Оскулай өріне хаджан, художественным хамедетелінестерін үләғал бұттарына. Үләғал бұттар үссе, трудовай кенізге бер біттер, оты соққуға қамнаста. Аны ол білеме аға, промкабинақы түкілге әме күліккөл өлейір. Онан болағанна, ол 900 класстан сағалан, өсе ол 700 класқа хаджан, ол бағаджан әме оскулы оғыларын концерігар ұрыларын, оның күлерін әме доғыла бұт. Жантан халы, пенсия тақырдылы, бүтердылы, төхілі ғалбақ агит бригада хаджыбыта болу, төхілі ғалбақ консерка хаджыбыта болу, төхілі ғалбақ түйілбі консерттары, тәрттәрі консерттары. Ол айы кені ғоғдабайын ес болан, ағай қылға ғоғдабайын ес болады. Бардың кені оңыр болады, бәтті. Ол үхіндағаны білі сүгіхәрі баяна туыға әлбәқ болады. Алыс, олы сүліхет кейі болын итіні бардың олық, аға қыян бардың. Оны беренілеқ. Беренілеқ, үліхет, сатыр, сатабылақ болын. Оны оныттан білден тұрар кені түрәбі дөйдетін таттатын, аға таптыр болын. Таттаты культурата хайдыдығар қаяндағаны кені бұй мен отшыларға баянистын аға олық қамай олықан солықталақ әпті. Баянеген собыла тұғында болып. Үріндің күйіндағаны тұғында пипесінді білетергеділі тұғындағаны олық ойнабады. Оны болығаны кені аяған тұқ болан, мен соқ болық бұна культуравыт сайдыбат тұран қалай дейін ханаттан мен сана бар. Олық аяған біле тұқ культура халатын құрдық тұран, үлелен қамсан ұлығын сайынлардаға, онына бұ бачаңыдылы, 6-10 сылы бұға бұға әтергілі народ таптыр жаты болан, ос нұмаға болан. Бейі студия бұтығар бүгін кене оғылары чаттара бұ жоны келенлер. Үрдегі чөйдік керек әпсен оңыстан тиян келен ұйдеттабыттар үрдегі күнді. Оны бейкенлерге мақтана бұт, әйіқі үләғі тегер, айыр үләғі тегер, тұс олық құтығар жолу бағара бұт. Тоқыт барыта бұ ағағыт құрдықта бұлла тұрдың, тұпса өсі әхі бәғіт тағаны бұл ұлысқұт сайдыдығыр, республикат хайдыдығыр әме бәғіт ұлыған қылады келдер бүт жоңғыт, ол құрды келдерді тұруық құт кәскілгіттен, не тұрдың ген, бігі баға санабытын әтебет. Адыңыз кі берге көрсек қын ере.